انتبهوا من الأسباب التي تخرجكم من الاستقامة أو تدفعكم إلى المعاصي والمحرمات، واتخذوا لكم منهجا تنهجون عليه، وهو طريقة أسلافكم آل بعلوي، طريقة السلف الصالح من آل بعلوي. لن تجدوا طريقة. Allah itu bangga, senang daripada pemuda yang tidak dia tadi itu tertarik dengan kerusakan-kerusakan yang ada di lingkungannya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Pagi hari ini adalah sangat istimewa bagi kita semuanya karena dihadiri oleh seorang allamah yang datang dari Tarim, Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Beliau adalah pengasuh daripada Rubat Tarim, di mana Rubat Tarim sudah terkenal adalah markas daripada ulama Hadramut. Disitulah banyak keluaran para aulia Allah, sehingga tercatat ada di zaman ayah beliau Habib Salim, yaitu Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, telah mengeluarkan 12.000 ulama dan aulia. Karena itu kita berharap dalam majlis ini Al-Habib Salim memberikan nasihat-nasihatnya kepada kita, dan marilah setelah kita membaca maulid, kita buka hati kita lebar-lebar untuk menerima fatwa-fatwa, ceramah-ceramah dan nasihat-nasihat daripada beliau yang tentunya insyaallah akan bermanfaat sampai akhirat nantinya. Amin Allahumma amin. Fadhal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ar-Rahim ar-Rahman. Khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Amarna بطلب العلم في كل وقت وآن، وجعل الشباب نعمة لها حد من الزمان. أمرنا باغتنام شبابنا ونصيحتهم وتوجيههم إلى منهج سيد الولد عدنان، وأمرنا أن نملأ قلوبنا بحبه وبحب سائر الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين في كل وقت وأوان، وأمرنا بالصدق في المحبة، وجعل المحبة الصادقة سلما يعرج عليه المحب إلى المراتب العظام. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد سيد الإنس والجان وسيدي ولد عدنان المرسل إلى جميع العالمين في كل وقت وأوان، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ففي مستهل كلمتي هذه أولا
نشكر الأخ توفيق السقاف على إقامته هذا النشاط في هذه البلدة وفي هذا المكان أصلا وفرعا، وجمعه للشباب وتوجيههم وإرشادهم تحت إشرافه واهتمامه بهذه الأحوال وهذه المجامع العظيمة. ولا شك أن عملا يقوم به هذا الأخ العزيز يعتبر من أفضل الأعمال الصالحة التي هي عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم، والتي ينبغي لنا أن نشجعه وأن نؤيده على ذلك، وأن نتعاون معه ومع كل من يؤدي الرسالة النبوية قولا وفعلا وعملا وعقيدة ودينا ودنيا، فإن الدنيا فانية وهذا العمل عمل باق مستمر يدر على أصحابه دخلا من الحسنات سواء كانوا أحياء أم في القبور. وجدير بالمؤمن أن يفكر في إبقاء عمل له صالح يدر عليه الحسنات إلى يوم القيامة ويرتقي به في عالي الدرجات. فكما قال الإمام الحسن البصري: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والأحمق الذي تمنى عن الله الأماني. والذين سبتهم آيات وأحاديث المغفرة فتركوا العمل الصالح فخرجوا من الدنيا مفاليس، حفظنا الله منهم. Setelah beliau Al-Habib Salim membuka ceramahnya dengan hamdalah dan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau sangat senang dengan adanya pertemuan ini dan beliau sangat bangga dengan kegiatan para pemuda. Karena itu yang diharapkan oleh beliau adalah saling mendukung di antara kita, saling perhatian di antara kita, saling membantu di antara kita. Karena kegiatan yang semacam inilah yang membuat Rasulullah itu berbahagia. Kita semuanya dituntut untuk membantu siapapun yang bergerak meneruskan risalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu jangan sampai di antara kita tidak bergabung di dalam kegiatan majelis seperti ini. Dan perbuatan yang seperti ini adalah tergolong amal soleh yang nantinya akan menyampaikan orang yang berbuat tadi itu ke surga Allah subhanahu wa ta'ala. Karena itu hitung-hitung hidup kita di atas dunia ini jangan sampai tidak beramal. Dunia ini semuanya akan fana, akan binasa, dan akan tiada amal kita yang nantinya akan kekal sampai di akhirat. Karena itu dikatakan oleh Sayyidina Al-Hasan Al-Basri, al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, wal ahmak man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahil amani. Kata Hasan Al-Basri, orang yang pandai itu adalah orang yang selalu menghitung terhadap dirinya semakin tua apa yang ia persiapkan untuk kematiannya. Setelah dia menyadari bahwa dia semakin singkat masanya di atas dunia, wa amila lima ba'dal maut, dia bergegas memperbanyak amal sebagai bekal untuk setelah kematiannya. Wal ahmak, adapun orang yang bodoh adalah yang menjadikan dirinya pengikut nafsunya, pengikut hawa nafsunya. Hanya kepuasan, hanya kesenangan, kebahagiaan, ingin tertawa di atas dunia. Sedangkan untuk ibadahnya
dia cukup berangan-angan, untuk akhiratnya dia berangan-angan, dari Tuhannya dia berangan-angan. Artinya dia tidak beramal, tapi dia menyatakan Allah itu maha rahmat, insya Allah kita masuk surga. Berangan-angan Allah itu adalah tidak butuh dengan ibadahnya kita. Karena itu kita sekalipun banyak tidur pasti akan diberi bagiannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekalipun kita banyak dosa juga demikian, kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk urusan demikian, untuk dirinya, untuk nafsunya, dia menuntut untuk kepuasannya, tapi untuk Tuhannya dia cukup berhayal, saudara-saudara. Inilah orang yang bodoh yang diterangkan oleh Al-Imam Al-Hasan Al-Basri. Wa innahu latagharra ayununa wa tanthariqu suduruna indama nara akthar al-hadirin shababan fi sin al-shabab yahrisuna ala huduri mithli hadhihi al-majami' wa yahrisuna ala huduri mithli hadhihi al-ahwal والموالد فلا شك إن دل هذا على شيء فإنما يدل على أن شباب إندونيسيا فيهم الخير الكثير وفيهم الأخلاق الطيبة ومحبة الخير ومحبة الصالحين. وإذا كانت محبة الصالحين مطلوبة من كل مؤمن ومؤمنة فهي من الشباب مطلوبة من باب أولى، لأن الشباب عليهم تنعقد الآمال في المستقبل، وعليهم يتحملون أعباء الدعوة إلى الله تبارك وتعالى والتصدر في المجالس في المستقبل، كما قيل إنما المرء صحة وشباب فإذا وليا من المرء ولى. الشباب هم يمرون بأحسن فترة في أعمارهم، يتنقل المؤمن وكل إنسان مدى الحياة من ولادته إلى وفاته، الطفولة ثم الفتوة والشباب ثم الكهولة ثم الشيخوخة ثم الهرم ثم الموت. فأحسن زهرة وأحسن فترة تمر بها يا مؤمن في عمرك هي فترة الشباب، فعليك أن تستغلها في الجد والاجتهاد بالأعمال الصالحة والاستقامة. الاستقامة مطلوبة من كل مؤمن ومؤمنة، ولكنها مطلوبة من الشباب أكثر، لأن الشباب ما سمي شباب وما سمي الشاب شابا إلا لأن نار الشهوات مشتعلة في جسمه، ومحبة النزوات والمعاصي ممتزجة بلحمه ضعف أضعاف الكبير. فإذا حرص الشباب على مجاهدة نفسه والابتعاد عن المعاصي والمحرمات وثبت على ذلك فاز ونجا وسبق غيره. والذي يثبتك على الاستقامة أيها الشباب خوف الله ومجالسة الصالحين والتعرض لنفحات الله، لا سيما في مثل هذه المجالس. ففي مثل هذه المجامع والأحوال تتنزل الرحمات ويتعرض الإنسان لنفحات الله التي أشار إليها النبي محمد صلى الله عليه وسلم: إن ربكم في أيام دهركم نفحات ألا فتعرضوا لها. ففي مثل هذه المجامع وقيام آخر الليل قبل الفجر وجلوس الإنسان على طهارة مستقبل القبلة في ظلام الليل لربه يتعرض لنفحات الله. قال سيدنا العيدروس: من أراد الصفا الرباني فعليه بالانكسار في جوف الليل. أما الشاب الذي هو يجالس الفسدة ويجالس الفسقة وربما يذهب إلى الأماكن التي ترتكب فيها المعاصي من الفواحش والخمور والمخدرات والفسقة والأنذاب. وبعض الشباب يقول أنا ما أروح إلا بس في العيد بس، وبعض يقول أنا أروح في العطلة الأحد بس، بقية الأيام أنا ما أروح. ما شاء الله عليك. الحرام حرام والخطأ خطأ في كل الأوقات وفي كل البلدان
وأينما كنت وحيثما كنت. هذا الشاب الذي يجالس الأضداد ويجالس الفسق والأنذال ويذهب إلى أماكن الفساد، هذا يتعرض أن تذهب منه الاستقامة ويصير حينئذ من الشباب الضالين، من الشباب العصاة الفاسدين. ولكن الشاب الثابت على الاستقامة يباهي الله به الملائكة، ويقول الله له كما جاء في الحديث: عجيب ربك من شاب لا صبوة له. وقال أيضا في الحديث الآخر: إن الله يباهي بالشاب المستقيم الملائكة ويقول: وعزتي وجلالي أيها الشاب أنت عندي كأحد ملائكتي. فعليكم أيها الشباب بالثبات، وانتبهوا من الأسباب التي تخرجكم من الاستقامة أو تدفعكم إلى المعاصي والمحرمات، واتخذوا لكم منهجا تنهجون عليه، وهو طريقة أسلافكم آل بعلوي، طريقة السلف الصالح من آل بعلوي. لن تجدوا طريقة مثلها ولن تجدوا طريقة أحسن منها أبدا، فهي الطريقة التي سلمت من نقد المعترضين كغيرها من الطريق، فخرجت من بين فرث ودم لبنا خالصا للسائغين. نسأل الله أن يفتح عليكم وأن يثبتكم على الهدى، فيا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. Al-Habib Salim, beliau menyatakan termasuk menyejukkan hati kita adalah menyaksikan para pemuda-pemuda yang hadir ada di majlis seperti ini. Ini adalah sebagai tanda bahwa pemuda-pemuda Indonesia adalah mempunyai akhlak yang baik, mempunyai kemauan yang baik. Buktinya mereka bergabung dalam majlis seperti ini adalah sangat membahagiakan sekali. Karena banyak sekali kita menyaksikan para pemuda justru mereka bergelimang dalam maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal masa muda itu adalah sangat penting. Manusia itu memang dia berpindah-pindah dari masa ke masa. Pertama, masa kecil. Kedua, masa dia tadi itu agak besar, di atas umur 7 tahun. Kemudian setelah itu memasuki masa muda, masa remaja. Setelah itu dia memasuki masa tua, kemudian masa yang sangat tua, dan akhirnya mati. Itulah proses daripada kehidupan. Kalau kamu lihat di antara masa-masa yang harus dilalui oleh manusia tadi itu, maka kamu akan mendapatkan masa atau waktu yang paling penting ketika dia waktu masih muda. Komplit semangatnya, kemudian kekuatannya. Betapa indahnya kalau digunakan untuk taat kepada Allah. Betapa indahnya kalau digunakan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi begitulah pemuda sekarang, dia melupakan saat-saat pentingnya tadi itu, bahkan dia gunakan untuk lupa, dan bahkan digunakan untuk maksiat kepada Allah. Sebenarnya dikatakan syabab lianna asyab lianna narus syahwah musta'ilah bijismih. Dikatakan syabab itu pemuda karena memang masih besar gelora syahwatnya dalam hatinya, dalam anggota badannya gelora syahwatnya macam-macam yang ia harapkan. Tapi ketika itu jika dia bisa menguasai dirinya, jika dia tadi itu menguasai anggota badannya, tidak sampai dia tadi itu berbuat maksiat kepada Allah, disitulah nilainya dia yang sangat tinggi. Disitulah dia mempunyai kedudukan yang sangat tinggi, sehingga dikatakan innamal mar'u sihhatun wa syababun fa idza wallaha
Fa idza wallaya minal mar'i walla. Manusia itu pada hakikatnya dua, sehat dan muda. Sehat dan muda. Kalau dua-duanya nggak ada, berarti ya berangkat dah, akhirat sudah berangkat. Karena itu Allah sudah ngasih dua-duanya kepada anda semuanya ini. Anda masih muda dan anda juga masih sehat. Kalau udah sehatnya dicabut, ya berarti sebentar lagi berangkat. Atau masa mudanya dilalui, ya berarti sebentar lagi juga berangkat. Karena itu beruntunglah anda semuanya menjadi pemuda yang mau bergabung dalam majlis seperti ini. Menghadiri majlis seperti ini adalah berarti kita berusaha untuk mendapatkan rahmat daripada Allah. Karena majlis ini katakan tatanazzalur rahmat, turun rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Tugasnya kita adalah berupaya untuk mendapatkan bagian itu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahat ala fata'arradu laha. Sesungguhnya Tuhanmu telah menyediakan pemberian istimewa untuk kamu semuanya. Di saat-saat kamu itu ada Allah membagikan pemberian yang sangat istimewa. Maka jangan kamu tinggal diam, tidak mengambil kesempatan, raih, rebut itu untuk mendapatkan bagian pemberian dari Allah subhanahu wa ta'ala. Majlis seperti inilah, majlis maulid, majlis taklim, itu adalah cara untuk mendapatkan pemberian Allah subhanahu wa ta'ala. Dan juga di tengah malam qiyamul lail jangan ditinggalkan, karena qiyamul lail itu juga adalah satu cara untuk mendapatkan rahmat dari Allah dan pemberian istimewa dari Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga dikatakan oleh Al-Habib Abdullah Al-Idrus, man arada safar rabbani fa'alaihi bil inkisar fi jawfil lail. Siapa orang yang dia ingin pergi sampai kepada Allah, kita semuanya berharapkan jadi wali, kita kan semuanya berharapkan untuk sampai kepada Allah, maka jadikan hati kamu pecah di tengah malam. Dalam arti jadilah hati kamu menjadi orang yang betul-betul merasa banyak salah kepada Allah di waktu malam. Di situ kamu akan mendapatkan kesempatan untuk sampai kepada Allah. Bukan berarti tidur semalam suntuk, tidak bangun dan berzikir kepada Allah, maka itu semuanya jauh daripada harapan yang ia damba-dambakan. Itu semuanya bagus bagi setiap orang mukmin. Siapapun yang berbuat itu, menghadiri majlis ini orang mukmin, baik. Qiyamul lail bagi orang mukmin, baik. Tapi bagi pemuda itu lebih utama, itu nilainya lebih tinggi. Karena itu dikatakan dalam satu hadis qudsi, dalam satu hadis, ajiba rabbuka an syabin la sabwatalah min syabin la sabwatalah. Allah itu bangga, senang daripada pemuda yang tidak dia tadi itu tertarik dengan kerusakan-kerusakan yang ada di lingkungannya. Tetap dia itu menjadi orang yang baik, istiqamah, nggak pernah dia terpengaruh sana terpengaruh sini. Tetap perubahan zaman yang banyak, yang kerusakan muncul semakin begitu hebatnya, tapi ini pemuda tetap istiqamah. Jamaahnya, baca Qur'annya, rotibnya, semuanya, qiyamul lailnya tetap ia lakukan. Inilah yang dibanggakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga pemuda yang demikian ini akan dikumandangkan oleh Allah di hadapan para malaikatnya, sambil Allah subhanahu wa ta'ala menyatakan, ayyuhasyab as-salih anta indi
ka ba'dhi malaikati. Wahai pemuda yang saleh, kata Allah Subhanahu wa taala, engkau di sisiku adalah seperti sebagian malaikatku, kata Allah Subhanahu wa taala. Begitu Allah cintanya dengan pemuda yang saleh tadi itu. Karena itu hal yang demikian ini jangan ditinggalkan, khususnya Anda semuanya, dan ikuti tariqah daripada salafnya kamu semuanya, karena itu adalah pilihan, saudara. Kalau kamu teliti tariqah semuanya, tidak ada seperti tariqah datuknya kamu itu. Karena itu jangan keluar daripada ajaran mereka, jangan keluar daripada faham mereka, jangan keluar daripada aliran mereka. Tetaplah dalam tariqah salafnya kamu semuanya, supaya kamu bisa menjadi seperti mereka. وعلى أكتاف الشباب قام الإسلام وقامت الدعوة إلى الله تبارك وتعالى في صدر الإسلام، وأرسلت البعوث إلى خارج المدينة المنورة لنشر الإسلام بأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأكثر ما يعصي الشباب ربهم من طريق النساء، فإن النساء هي أكبر فتنة للناس عموما وللشباب خصوصا. وقد روى الإمام مسلم في صحيحه عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. وقال في الصحيح الآخر: ما للشيطان من سلاح أبلغ في الصالحين من النساء. فالشهوات المحرمة التي هي مشتعلة في جسم الشباب كثيرا ما تكون سببا للمعاصي، إما بالزنا أو باللواط أو بالعادة السرية أو مقدمات الزنا أو اللواط، ولا سيما وأنت تعيش في بلاد النساء مكشفات ومتبرجات، وهن ملعونات على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم. عليك أيها الشاب تحفظ نفسك، إن استطعت أن تتزوج فهو المنام المقصود، وإلا فاصبر كما قال ربك في القرآن: وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. أنا أذكر لك قصة جميلة هي ضربت أروع الأمثال في الشباب المتدين المستقيم. نقل الإمام الشعراني رحمه الله أن شابا في الزمن القديم من هذه الأمة المحمدية مستقيما كان فقيرا يشتغل بالتجارة ببيع القفف، وهي الأواني من الخوص. فمر تحت قصر حاكم بلده، فرأته بنته وهي عذراء فعشقته، وأرسلت الجارية تدعو إلى بيتها وأظهرت أنها تريد شراء شيء مما معه مما يبيعه. فدخل على حسن نية، فلما دخل أغلقت عليه الأبواب بابا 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 حتى صار في غرفتها، أو هو غرفة النوم حقها كما يقولون في هذه الأيام. فقالت: إنه ليس لي حاجة أن أشتري شيئا مما معك، ولكن إنني أحببتك وأريد منك أن تفعل بي ما يفعله الرجال مع النساء. لكن شوف كيف الشاب المتدين المستقيم الذي امتلأ قلبه من خوف الله فكر: إن قضى شهوته فقد عصى ربه، وإن ترك المعصية فقد حفظ دينه. فألهمه الله وقال لها: دليني أولا على الحمام لأغتسل وأتنظف. فلما دخل الحمام من خوف الله خرجت منه أوساخ كثيرة لطخ بها وجهه وثيابه وبدنه، وجاء إليها في أقبح صورة وأنتني رائحة. لما رأت ذلك المنظر سبته وطردته وقال: هذا الذي ذلك ما كنا نبغي. فانصرف إلى بيته واغتسل، فلم تذهب منه الروائح الكريهة. فرأى في المنام سيدنا جبريل نزل من السماء
قال له: أيها الشاب الصالح، إن الملائكة في السماء عجبت من حسن تخلصك من المعصية بحيلة لم يهتدي إليها يوسف الصديق مع زليخا. ثم قال له: ما حاجتك؟ قال: إن الروائح الكريهة لم تذهب مني. قال: بسيط. فمسح جبريل على بدنه من رأسه إلى قدمه، فما مرت يد جبريل على جزء من جسمه إلا فاحت منه رائحة المسك الأذفر، فصار جسمه كله تنفح منه رائحة المسك مدى الحياة، وإن لم يتعطر ولم يتطيب. فكان لا يمر على شارع إلا عبقه برائحة المسك، فتصعد الروائح إلى البيوت المطلة على الشارع، فإذا شموا رائحة المسك أطلوا لينظروا إليه، وقالوا: لقد مر هاهنا الشاب المسكي. نال هذا من خوف الله. أنا بسألك، سل نفسك بنفسك، كيف لو أنت في هذا الموقف هتشوف بتغمض وبتقول الله غفور رحيم، وإلا بتترك المعصية؟ هنا المحك، هنا المحك. فهنا سل نفسك بنفسك واملأ قلبك من خوف الله. وإن كان حصلت منك خربطة في الأيام الماضية تب إلى الله، لكن من اليوم وجه جديد وصفحة جديدة وتوبة كاملة جديدة مدى الحياة. هذا هو أهم شيء. وقد أشار النبي صلى الله عليه وسلم إلى هذا الشباب فقال: 7 يظلهم الله في ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. وعد منهم رجل دعته امرأة ذات منصب وجمال إلى نفسها وقال: إني أخاف الله. فحافظ على نفسك من الزنا ومقدماته، ومن اللواط ومقدماته، ومن العادة السرية، كلها محرمة. واستعن بالله، فإن الله ما استعان به أحد إلا أعانه. واجتنب العادات القبيحة التي هي منتشرة في بلادكم، فمنها ما هو موجود عند كثير من الشباب: إذا خطب بنتا زارها قبل العقد. قال إيه؟ قال بندرس أخلاقها، ما شاء الله عليه، ويجلس معها. بل بعض العائلات المنحطة يخلونه يبيت عندها. فكم من بنت عذراء حبلت قبل العقد. الخطأ مشترك أولا بينه وبين البنت، ثم بين والديها وأسرتها. كيف يسمحون أو يسمحون له يتمشى معها من غير حارس؟ في واحد ثالث حارس عبد العباس يحرسهم يعني. المشكلة إذا ما في حارس فيتسنح له الفرصة، والشيطان خبيث. فعليك أن تحارب الفساد بشتى أنواعه، وأن تحافظ على نفسك من هذه الأشياء. وكلنا مذنبون وكلنا معرضون للخطأ، ولكن لا يسعنا إلا رحمة الله، ونسأله أن يغفر لنا ولكم ما مضى، ويحفظنا ويحفظكم في المستقبل إن شاء الله. Telah kita saksikan bahwa Islam ini bangkit adalah di tangan para pemuda. Begitu hebat pemuda-pemuda tadi itu yang memperjuangkan agama ini sehingga menjadi jaya, itu Islam. Cuma kita harus paham bahwa rusaknya pemuda kita sekarang ini kebanyakan adalah dari arah sebab perempuan, dari sebab wanita. Karena kamu sekarang hidup ada di satu daerah yang wanitanya terbuka pakaiannya, bahkan mereka bersolek di jalan-jalan dengan pakaian yang ketat, dengan wajah yang bermake up cantik, dan itu adalah bisa membuat fitnah dalam urusan agama, sebagaimana yang diterangkan dalam hadis sahih: ma taraktu fitnatan awal ar-rijal min ummati minan nisa. Aku tidak meninggalkan satu fitnah yang lebih berbahaya kepada laki-laki umatku, kata Nabi,
melebihi daripada perempuan yang menggoda mereka. Karena itu jaga diri kamu semuanya. Dalam riwayat yang lain Nabi menyatakan mali syaitan min silah ablagh fi salihina minan nisa. Setan itu tidaklah memiliki satu pedang atau alat untuk menyerang musuh yang lebih berat bagi laki-laki melebihi perempuan. Kalau orang ditarik berbuat maksiat yang lainnya mungkin bisa ngerem, tapi kalau perempuan jarang yang bisa ngerem, saudara. Disinilah pentingnya Anda wahai pemuda untuk menjaga diri Anda daripada pergaulan yang tidak baik kepada perempuan-perempuan yang tidak halal bagi kamu. Sehingga diceritakan ada seorang soleh yang tampan, dia bekerja begitu. Kemudian ada seorang perempuan yang cantik yang dia tertarik dengan wajah laki-laki yang tampan ini. Dia berpikir bagaimana caranya untuk menggoda ini laki-laki, nggak mampu. Akhirnya dia datang memanggil itu laki-laki dengan alasan ingin pesan barang yang dijual banyak. Dia menjual seperti wadah begitu. Datang itu laki-laki ke rumah itu perempuan. Disambut sama perempuan, "Kamu yang penjual itu?" "Iya," kata dia. "Aku ada perlu dengan kamu, mau pesen barang. Mari masuk ke rumah." Masuk ke rumah, dikunci pintunya. "Oh, barangnya ada di dalam. Mari. Barangnya agak sedikit besar. Mari masuk ke dalam." Masuk ke dalam, dikunci. Sampai masuk ke kamar, dikunci. "Sebenarnya aku nggak punya hajat sama kamu. Cuma ayo kita berbuat sebagaimana yang diperbuat oleh laki-laki dengan perempuan. Saya pasrahkan diriku untukmu." Kaget itu laki-laki. Perhatikan ini laki-laki. Antara nafsunya dia dan antara agamanya. Jika dia melaksanakan itu puas nafsunya, tapi dia rusak agamanya. Tapi bagaimana laki-laki yang soleh ini? Dia beralasan, "Sebentar, aku masih belum siap, badanku masih harus aku bersihkan. Ada nggak kamar mandi? Mau bersih-bersih diri dulu, saya mau sabunan dulu, mau saya ganti baju dulu, baru nanti dilakukan." "Oh, ada." Ditunggu sama perempuan. Masuk kamar mandi, maaf, berak itu laki-laki. Diambil kotorannya, ditolet-toletkan anggota badannya. Sampai ke mukanya, ke pakaiannya, ke badannya, semuanya. Keluar dari kamar mandi, jijik itu perempuan. "Apa-apaan? Bau kotor, busuk, itu dan ini." Diusir. Kata laki-laki, "Alhamdulillah, selamat aku," kata dia. Kata Habib ini, "Coba kalau orang seperti kamu disuruh begitu bagaimana?" Kemudian perempuan laki-laki itu setelah sampai ada di rumah, dia mandi, dia bersihkan, nggak hilang baunya, saudara. Bingung, lekat baunya. Akhirnya ketika dia tidur, dia bertemu Jibril alaihissalam. Dia mimpi bertemu Jibril. "Hebat kamu. Kamu membuat cara hebat untuk menyelamatkan diri dari perempuan. Yusuf itu yang diganggu oleh Zulaikha, yang dirayu oleh Zulaikha, nggak berbuat cara seperti kamu ini. Lari itu Yusuf, ditarik sama Zulaikha.
Tapi kamu bisa berpikir begitu hebat kamu untuk menyelamatkan agamamu dengan demikian. Iya, tapi kata pemuda, tapi baunya nggak hilang-hilang kata dia. Oh itu, jangan khawatir, aku akan siap menolong. Diusap sama Jibril alaihissalam. Tidak ada Jibril mengusap anggota badannya kecuali berubah, yang bau tidak enak tadi itu menjadi semerbak wangi bagai minyak misik sampai ke seluruh tubuhnya. Bangun dari tidur wangi itu pemuda dan tidak hilang sampai akhir hayatnya, sehingga dia tidak jalan di satu daerah kecuali bau wangi tadi itu dicium oleh orang-orang yang ada di sekitarnya, bahkan di dalam rumah pun tembus bau wanginya, sehingga dia dijuluki pemuda miski, pemuda yang berbau minyak misik. Nih lihat bagaimana pemuda jika bisa mereka tadi itu menahan nafsunya untuk menjaga agamanya. Karena itu jangan main-main. Dan termasuk kata Habib ini, kata Habib Salim, adat yang tidak jelek, ada adat yang tidak baik, adat yang jelek di daerah Anda ini. Belum nikah udah saling bertemu, pacaran, bahkan yang lebih parah orang tuanya ngizinin. Katanya untuk mempelajari akhlaknya. Ya Allah, belajar akhlak tapi tidak punya akhlak. Ini adalah sangat berbahaya. Haram itu haram sampai hari kiamat, nggak bisa digugat lagi, nggak bisa dirubah lagi. Karena itu jangan main-main urusan yang demikian ini. Kalau kamu mampu kawin, ya kawin, selamatlah kamu. Tapi kalau memang tidak, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullah min fadlih. Hendaknya bisa menjaga diri orang-orang yang belum mampu nikah, menjaga dirinya jangan sampai terjerumus dalam perzinaan sampai Allah menjadikan dia mampu mengatasinya, diberi oleh Allah kekayaan. Karena itu jangan main-main. Berhentilah daripada hal yang demikian. Yang sudah pernah berbuat begitu, bertobatlah sekarang. Jangan diterus-teruskan, takutnya nanti sampai ke dalam perzinaan nantinya. Karena Anda ini adalah ancaman kerusakan moral, dan itu adalah sangat berbahaya. Itu adalah sangat nanti menyusahkan diri Anda sendiri semuanya. Jaga. Karena Anda sekarang dengan syahwat yang lagi liar ini dipancing untuk terjerumus kepada perzinaan, bahkan kadang-kadang ke dalam perbuatan liwat, humu, na'udzubillah min dzalik. Mohonlah pertolongan kepada Allah, mudah-mudahan kita semuanya selamat daripada itu perbuatan. Wa yanbaghi أن نكون جميعا شبابا مثل هذا الشاب المسكين إن شاء الله. آمين. ومن أهم ما يستحسن من الشباب عموما ومن خصوصا ومن الحاضرين عموما أن يتعلموا اللغة العربية. ومن واجب مديري المعاهد أن يلزم الطلبة ولو ساعة في اليوم لا يتكلمون إلا بالعربية. الآن القصيدة التي سمعناها الحبيب علي بن محمد الحبشي قصيدة عظيمة، ولكن أكثر الحاضرين أعجام لا يدرون ماذا يقول، كما يقول الشاعر على من تقرأ زبورك يا داود. هذا العربية مهمة لأن لغة القرآن والالتزام والتنظيف في تعليمها شيء سهل، كما أن علينا أن نملأ قلوبنا بحب الله ورسوله وبحب السلف الصالح. فقسم العلماء المحبة إلى 10 أقسام. فمحبة تكون قربة إلى الله كسلم يوصلك وتصعد عليه إلى الدرجات العلى، وهي محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومحبة الصالحين، ولا سيما آباؤكم وأجدادكم وأسلافكم الذين لهم الفضل في إدخال الإسلام
إلى أندونيسيا، من علب علوي، الفقيه المقدم، السقاف، المحضار، العيدروس وغيرهم، وهكذا من المتأخرين. فإن بعض الناس مفتونين، بعض الناس امتلأ قلبه بحب الكفار، فهو معجب بالكفار وبتقدمهم وتطورهم. وبعض المسلمين الآن قلبه بمحبة الرياضة والرياضيين، فهو يحفظ أسماء الفرق الرياضية واحدا واحدا، صار الشعب كله رياضي حتى الشيابة. وبعض الناس امتلأ قلبه بحب الممثلين والممثلات، دائما ما يتكلم إلا فيهم. حضرت مرة زواج في جدة عند بعض الفنانين، فوضعوا الشياب والعلماء في غرفة، فدخل رجل وحوله الشباب يسجلون كل كلمة والمسجلات الصغيرة عند فمه. فسألت من هذا؟ قالوا هذا ممثل في التلفزيون، وهؤلاء الشباب هواة التمثيل يسجلون كل كلمة. وهكذا الثاني والثالث. وبعض الشباب مولع يحب المصارعة وكرة القدم، فهو دائما ما يتكلم، يجلس أمام التلفزيون ساعتين 3 ساعات ما يتعب، كأنه في خشوع عظيم مسمر في الأرض. ولكنه لو جلس في مجلس العلم ساعة ساعتين تعب. أنت احذر، لا تكن من هذه النوعية، كن من الشباب ومن الناس الذين امتلأت قلوبهم بحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وبحب السلف الصالحين. وكان من أوراد الإمام الشعراني كل يوم 1000 مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد صلاة نكون بها محبوبين لك ومحبوبين له. أنت عليك أن تملأ قلبك بذلك، وأسأل الله أن يملأ قلوبنا وقلوبكم بحب الله وبحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وبحب سلافنا الصالحين، وأن نكون عندهم من المحبوبين المقربين إن شاء الله، وأن يبارك في هؤلاء الشباب وينميهم ويحفظهم من العقائد الزائغة ومن الأفكار الفاسدة ومن الأخلاق الفاسدة، ويوفقهم للتحلي بمكارم الأخلاق من احترام الكبير وتقدير السلف الصالحين وغيرها من مكارم الأخلاق. أسأل الله أن يتكرم بذلك وأن يفتح عليهم كما فتح على الآباء والأجداد بخير وعافية، إنه على ما يشاء قدير وبالإجابة قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم، والحمد لله رب العالمين، والعفو منكم. Pesan terakhir Habib, yaitu termasuk yang penting adalah pelajari bahasa Arab. Jangan Anda nggak tahu bahasa Arab, itu bahasa penting bagi urusan agama. Al-Quran kamu bahasanya bahasa Arab, hadis-hadisnya juga dengan bahasa Arab. Coba kamu dengarkan tadi gosidah, itu gosidah yang sangat agung, sangat hebat, tapi akhirnya tidak menjadi hebat karena kamu tidak mengerti. Coba dah kamu belajar bahasa Arab supaya tahu kehebatan isi daripada gosidah tadi itu, dan juga yang lainnya tadi itu. Penting sekali, khususnya ada di pondok-pondok, gunakan untuk praktek bahasa Arab. Kemudian penuhi hati kamu cinta kepada Allah dan Rasulullah dan salafus soleh. Karena kita lihat bagaimana, Masya Allah, cinta Allah, cinta kepada Rasulullah dan salafus soleh udah mulai pudar dalam hatinya orang Islam. Yang diceritakan bukan Nabi, bukan orang soleh, yang diceritakan adalah bintang film, olahragawan, orang politik, penyanyi, pemain sepak bola. Lisan mereka selalu menyebut-nyebut itu. Na'udzubillah min dzalik. Coba kamu lihat bagaimana mereka menyaksikan sepak bola, berjam-jam khusyuk, saudara. Tapi ketika mereka belajar agama sebentar aja, payahnya setengah mati. Satu persatu nama mereka kenali dan hafal, tapi orang-orang soleh mereka tidak mengetahui, saudara-saudara. Inilah adalah musibah yang sangat besar. Karena itu tanamkan cinta kepada mereka,
dan berusahalah untuk menjadi orang yang dicintai oleh Allah dan dicintai oleh Rasulullah. Sehingga Imam Sya'rani dia tadi itu mempunyai satu salawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan nakunu biha mahbubina lak wa mahbubina lah. Imam Sya'rani berkata dalam salawatnya, ya Allah, limpahkan salawat dan salam kepada Nabi Muhammad SAW. Salawat yang kami ucapkan itu bisa menjadikan aku dicintai olehmu dan dicintai oleh Rasulmu SAW. Berusahalah untuk menjadi orang yang dicintai ke Allah dan berusahalah untuk menjadi orang yang dicintai Rasulullah SAW. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad salatan nakunu biha mahbubina lak wa mahbubina lah. Ingat baik-baik. Allahumma salli sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan nakunu biha mahbubina lak wa mahbubina lah. Mudah-mudahan kita semuanya tergolong itu semuanya, jadi orang cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, dan dicintai oleh Allah dan dicintai oleh Rasulullah. Amin Allahumma amin. Dan Habib pesan bagi yang rokok, niatkan untuk tobat dari rokok. Insya Allah akan dibahas sama Habib juga nanti di dalam ceramahnya. Habib ini termasuk musuh pabrik rokok. Karena itu nanti akan kita dengarkan bagaimana Habib tadi ini mengajarkan kepada kita untuk menggunakan waktunya kita untuk yang baik. Yang jelas ketika Anda merokok, Anda lupa kepada Allah. Kalau Anda menjadi orang berzikir kepada Allah, Anda menjadi orang yang sangat beruntung. Yang jelas Anda merokok, Anda membuang harta Anda bukan untuk manfaat. Kalau Anda gunakan untuk manfaat, Anda menjadi orang beruntung. Belum lagi yang lainnya. Karena itu niati kamu semuanya berhenti daripada merokok. Wallahu a'lam. يا أيها المبعوث بالرحمات ومنزلا باليمن والبركات صلى عليك الله يا خير الورى قابل الإيذاء الدعوات يا أيها المبعوث بالرحمات ومنزلا باليمن والبركات صلى عليك الله حبيبي الويل لمن لا يراني يوم القيامة وإنا يا مولانا لا نقوى على الويل وأجسامنا لا تحتمل الويل ولقد قالت السيدة عائشة بأبي أنت من الذي لا يراك يوم القيامة قال من ذكرت عنده فلم يصلي عليه. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى عليك الله يا خير الورى أيها المبعوث بالرحمات ومنزلا باليمن والبركات صلى عليك الله يا خير الورى من قابل الإيذاء بالدعوات المبعوث بالرحمات ومنزلا باليمن والبركات. رأينا اليوم من إذا قارن بين قيل له الله وقوة الله وقدرة الله يقول لك نعم لكن خلى هذا على جنب الآن
زمان التقدم والتكنولوجيا وقنابل نووية ودرية خطيرة، فكأن غير الله يمكن يكون أقوى من الله في نظره. بطل وعلى ربهم يتوكلون راح. كان الأوائل إنا لا نقاتل بعدد ولا عدة، لكن بهذا الدين، بدين الله سبحانه وتعالى. كان يكتب أمير المؤمنين سيدنا عمر أصحابه يقول: إنما تنصرون ويهزم عدوكم بطاعتكم لله ومعصيتهم لله، فإذا عصيتم الله صرتم مثلهم، فانتصر منكم صاحب المادة اللي هو أقوى مادة بعدين ينتصر. قال: أما إذا كنتم أنتم طائعين وهم عصاة فالطائع ينتصر. تنصرون بطاعة الله ويهزم عدوكم بمعصية الله، فإذا عصيتم الله صرتم مثلهم، فما عاد ينتصر، ما ينصركم الله، فاللي يخطط ويتكتك أكثر ينتصر. هكذا سنة الله تعالى.